Zimowo pauza w pierwszej lidze. Coś już idzie powiedzieć i nie trzeba być do tego szpecy. Młośląski awans będzie latoś bieda. No, a szmaki po Ekstraklasie były. 12 sezon. Wchaiło Ekstraklasa. Mamy Katowicko-Gieksa, no ale 20 punktów w podatku za drugim placem i 30 punktów za liderem raczej nie wróży awansu na wiosnę. To czasem powiedzieć ofyn. Tajny kniw pod tytułem wyciepać wszystkich i skludzić nowych latoś nie zafungował. Zmiana trenera po 10 kolejkach też nie. Chociaż samek transfer był genau richtig spektakularny. Nadejść Dariusz Dudek wrócił, idzie powiedzieć na jasną stronę mocy i to nie po raz pierwszy w swojej karierze. Ja był trenerem w Sosnowcu, kaj zrobił awans, ale w Ekstraklasie jego zagłębiokom już za fez nie szło, bez to, że ostatecznie trener z Knurowa zrezygnował. Całki jego przejście do GKS-u zatrwało no troszkę dłużej niż przejazd ze Sosnowca do Katow w godzinach szczytu. Pora punktów, Dudek na nowe konto już uszporował, okej, ale no choby te niedawne lejty w Tychach 4-0 potwierdziły, że cudów samek nie ma. Gieksa na zima ostanie pod czerwoną piską. Wspomniany tyski GKS też furt daleko od awansu, dopiero 11 plac, a i tamek ambicje na awans były. Ostawano jeszcze trzeci, najwyżej sklasyfikowany GKS, ten z Jaszczymbio, 8 plac. Jedyny no feller, mamy tamek zakaz stadionowy, nie wiem czy wiecie, kibice z Jaszczymbio, albo jak oni wolą z Jastrzębia, ostatniego bastionu polskości na Śląsku, nie życzące Hanysów na swoich trybunach, co ofyn ostatnio wyklarowali na swojej internetowej zajcie. Pierzina, mono czasie nawrócić. The dark side of the force is calling.